manu malo o no Yesu Keriso, o le manu malo fo ile wa tatou maua, wa maua ile malo si tatou te oli ai le nei tai ao, amen. Hallelujah, there's beauty in my brokenness, there's healing in my pain, whatever it is that we are coming through with this morning, o Yesu o le tali, He is our answer this morning, He is our joy, He is our strength, hallelujah. I've got true love instead of pain. There's freedom though you've captured me, and I've got joy instead of mourning. There's beauty in my brokenness. I've got true love instead of pain. There's freedom though you've captured me. I've got joy instead of mourning. 'Cause you give me joy down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. You give me joy down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. There's beauty in my brokenness. I've got true love instead of pain. There's freedom though you've captured me. I've got joy instead of mourning. 'Cause you give me joy down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. Yes, you give me joy down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. I've never been so free, caught in your love for me. He loves me. I've never been more secure, knowing yours. So that He loves me. I've never been so free, caught in your love for me. I've never been more secure, knowing your heart, Lord. Down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul. Yes, you give me joy down deep in my soul, down deep in my soul, down deep in my soul.
Hallelujah. There is joy in the presence of the Lord. Amen. Lo ia le oli oli le mamalu le atua ele se silava me mau ele oli oli pe oli oli le mau ele mamalu le atua o fia fia e mafaiana e mau e meo le lalolangi a ele umi o meo le lalolangi e ngata a o meo le langi o le oli oli e mau mai le atua. No matter how you feel po ha me fa savalia e tatou le nei o langa Ole oli oli ole atua lo malosi le amen. Wa tato fatasi fo ele nei tai ao. Tato te o mai e ifo. Ma tapuai. Ma au au nei le atua. Tato o mai e bibi i le atua. Awai le se si me si. Ole oli lava le tato te maua. O no le mamanu le atua. Let's sing that song this morning. Uamato fatasi alalanga mabalau ilo suafa Yesu Uasili sili lava ulovi nga matote abatu Omalifama lolonga Lau fao la tanga yo mai lo malo Ile lalo lagi peo na faya ile lagi Lealiifano nulo finangalo Uwa paso fatasi alalanga mabalau Ilo suafa Yesu Uasili sili lava Ulovi na matote abatu Amalifama lolonga Amalifama lolonga Lau fao la tanga yo mai longa lo Ile lalo lagi peo na faya ile lagi Lealiifano nulo finangalo Lealiafio mai Afio mai a oe Fatumu mai Ile mana loanga
Jesus. I bet you like my lunga for mole. Hallelujah. Tulu mole tu ole nei tai ao. Fifa tawina mo oe se upumale fiong pa ia le tu ole nei tai ao te ta ina ilau whainga taulanga. Hallelujah. Walato pesefo il pesefo wa fa peatu wa taulava oe ina ya tango tusi matatala yona fa mau failonga awana fasia oe wa fa tawina fo ima tawilo lava toto mole atua mai tua inga uma mangana ese manuu atoa matunu wa faya foye oe ima to matupu ma fai taulanga ilo mato watua fai fo imato matupu laulangi. Hallelujah. Tulu mole atua ilava noa mai tala la angelu wat tau ya oil vi inga ai sialanga na fatawina imato tulu mole atua ol tangatan fatawina le fatawina itaua se mea itaso le laulangi. Le fatawina ita ua le toto keriso le tama ima moya le atua. Langa le mawhai le toto le manu. Le mawhai seisi lava toto ona wha amangaloina ita ua. Le mawhai le taulanga ona wha amangaloina ita ua. Na le taulanga le Natalia le atua. Wa mawailo wa vanoa wa maltus tala e peru o tato sa oloto ai. Tato te ulu le mea silo na paia. Ona le toto lea. Le toto na fasia. Le toto na malingi lungo Calvaria. Aisha te le fai ato ele atua. Oe lavo le atua. You alone is worthy. Aisha langa na fatawina itaua. Tu ol tangata fatawa le atua. Et faftaya tuai. Te fai taulanga tuai lo atua. You'll have no way saunia mo tato. Hallelujah. Yes, baptai tama, baptai lo lo fatu no boy mato. Hallelujah. Mato tua yo luma le naitaya. Mato tfetu na to le vi inga wa te tau ya te ole vi inga. E tau ya te ole fanene enga. Ole fua yo mato la ngutu mato tuna tu ya te ole. Oana e fata wina I mato. I lo lava toto. Patawina mato ina ya fai matupu mafataulanga ilo mato watua. Hallelujah. Hallelujah. Pamnuia fenga taulanga la ufana. Tunatu fenga taulanga ya aole na itaya. Ya mali upo mato mutu. Mana watumo mato loto ya mali ya oe. Hallelujah. Yes. Samai maboe, ole manu malo, oya ole, soy su, na ia somi ola ina sato, oya ole ami oto. See, I listen.
tia le suafo Yesu. Hallelujah. Le suafa sili suafa uma. Hallelujah. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Si tia lo suafa. Si tia lo suafa. Hallelujah. Hallelujah. Kelshano si tia lo suafa na. Hallelujah. Le suafa ile ola. Le suafa ile fa malolonga. Le suafa ile malolongo lo wanganga. Hallelujah. Fayatu lo wanganga pia no fa mai tamvi lo wanganga fa manu atu ya Yehova. Hallelujah. O mea umo tonu ya tia o fa manu lo suafa pa ia. Vai awane ngalo se me tasio ana me alofa. Hallelujah. Hallelujah. Olena ye fa malolo ino mai tinga uma. Lena ye fa mangalo ino tang sala uma. Ole fa malia ino tamana oimelele. Hallelujah. Lena tfa fo ino lo malos. Hallelujah. Sa tele fa taya tua ilo watua. Hallelujah. Tele fa ya tua esili o ilo watua. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Ora mama mana. Hallelujah. You are so wonderful. Naifatawina imato. Naifatawina imato mole atua. Hallelujah. Hallelujah. Tapasha oloto ilo watua. O mana tonge Yesu lo tau. Hallelujah. Yes. Tau yet oil of inga. Daddy yet tau yet oil of inga. Daddy yet tau of inga yet oil. Yes. Esili oil me uma. Esili sili oil. Elele oil. Let's fama oni oi. Let's mamanu oi. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
tulo o tu e sili oe. Yes. If I had tulo o tu e sili oe. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Silly oil. Hallelujah. It's a sauma ono mea fa fetai mavia laua fio. Yes. Jesus. Esili sili o lealie. It's a sauma ono mea fa fetai mavia laua fio. Faya tulo o tu e sili oe. Yes. It's a sauma ono mea fa fetai mavia laua fio. Ia bebese. Hallelujah. Leta maima moya lea tua. Inona no foa mi mamalu. Vivi au na lo faya te ya bebese. Hallelujah. Ifoma vivi le tuku. Ole ali ole manu mano. Ole atua. Ole au mana. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Ya tu e lo o tu e taya. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Let my mama let you. Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Yes. Tamai mamo na fusia mo taua. Le tamai mamo na fusia mo tato. Hallelujah. Te fotu. Faftaia tua ya te ele nei taia. Wana fasio ia mo tato. Hallelujah. Wa mawai lava no ta ua lu mole tu. Wa ta wa mi otonu ina ita ua lu mole tu ono le totol to mai mamo ele. Hallelujah. Hallelujah. Ori ole o tato loto lu mole tu. Fala tanga ne saunia mo tato. Hallelujah. Hallelujah, le toto le whenga inga fo. Hallelujah, na whamalingi ina mo tato. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Taimi o le whenga inga tua i sana o le taitasi le tau sanga no ulu le mesilo no paia. Le ostau langa sili. Hallelujah. Ai no maliu le alo le atua watanga i taua. Hallelujah. Ele me silo no paia. Ono le toto. Keriso Yesu. Hallelujah. Te fai taulanga i o le tangata o le whenga inga le toto lea. E tuina atu le vi inga i lo watua. O le taulanga i paia e malia i lumbo le atua. Hallelujah. Mamalo se l'apostolo Paulo yo to tunato to tino ile tua. Ole taulanga yola. Ole taulanga paia. Ole taulanga malia ile tua. Hallelujah. Hallelujah. Pese hallelujah. Hallelujah. Yes. Pati molo watua le nei tai ao. Yes. O iole tuo me uma. O iole ali iole manu malo. Hallelujah. Le te tau ia ele viinga. O le te tau ia ele whanetanga. O le whamanu. Hallelujah. Tato tunatu ia te ia. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tulu molo wa tua nei taia. Hallelujah. O egel mamalo le tua. Hallelujah. O lango neina le leo le tua le nei taia. E mana onga tato fia talo le nei taia o fa mol mole. Tua ilu mole tua wa talo le mana onga le.
Hallelujah. Tātou talo mo le whale tua le sunga le whawhengainga. Whale tua ia Arieta. Tuna tu lau te talo le nei tai ao whaamole tātou ainga. Hallelujah. Talo mo le sunga le tua ina ia le atunuu. Olo iai oia le whale mai tai ao nei. Le tua o whaamalolonga. Talo mo le sunga tia kono le tina ia keke. Olo iai oia le whale mai. Hallelujah. Hallelujah. Wai foi se tasi o le tātou aingo e sila fio o lo mai. Pautotolia. Ngase o le tino. Tunatu lau te talo le nei tai ao. A fai foi o e mai mo mai e tumna umbia le talo. Tātou talo whaatasi le tai ao ne. Hallelujah. Olo iai le atua ina le mena te iai. O le atua I mea umba. Hallelujah. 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 O le atua fo yo whaamalolonga. Yovo Rafa. Le atua whaamalolonga. Yovo Nisio yo le atua lo tātou tanga vai. Yovo Shalom o le atua lo tātou malfilemu. Hallelujah. Yovo Israel yana te au maia. Le saulo tonga ma le ola mo tātou. Hallelujah. Paftai te mai nei tai ao. Ele liu oi ona nafi o le soi o lama le whaavau. Ele pupu foi lo ao ele ma whaola ya te mato. Hallelujah. Mato tuna atu lau whanau yo ao. Oi lato au pele lo mato o tua. Tuna atu tina ya Arieta. Tuma ya la tinuu. Tina ya kekele nei tai ao mai lato umma. Hallelujah. O mamaile nei tai ao. Le tua sila fia me umma. Ale fai atu se upu o matou ngutua wai sila fia. O matou mana onga lo matou tama. Matu natu lau whaamalolonga. Tau lo matou whaaftai. Lau whaamalolonga lo matou mai lungo lau whana. Whaaftai lau whaamalolonga ya Arieta. Whaaftai lau whaamalolonga ya keke. Whaaftai lau whaamalolonga ya latinuu. Whaaftai lau whaamalolonga so se tasi. Hallelujah. Whaaftailo whamalolonga yeo mai mo mai. Whaaftailo whamalolonga I tono nei whale. Whaaftailo whamalolonga I leo mato matua. E ati oelo vi inga lo mato toma. Whaaftailo whamalolonga I lau tino keriso. Hallelujah. Ia vi ia oelo mato o tua. Ia vi ia oe whaava. Ia vi ia oele tupu tupu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Afeto lo whaftaile tua mai whai atu le tua I moni lava. Oe le tupu moni. E sua na oe. Mato whafoi atu le vi inga I atu oe. Awai te tau ia te oelo vi inga. Hallelujah. E peta tulai mai lunga. Aftai atu ele atu le nei tai ao. Hallelujah. Yes. Oh, ele tupu Moni Yesu e nao. E aule pule tonu le pule e ola. E tupu oi o tu.
sa upati mo Yesu. Yes. Ole malo e mamalu. Ole malo e filemu. Hallelujah. Hallelujah. Faftaitamba. Ya vi ia oe fava. Mato tala lofa ya oe lo mato wali. Le swafo Yesu tatu alang fatasi amen. Avisa upati mo Yesu nechaya. Especially. Ya, mai peli lima fatalo fa utafa ina lala mai le lalo faftai. Hamni tele le tua tatu aingal nechaya malo fa taulanga ile tua. Malo oli leli. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya, la tu na tu le. Sungat fa fenga inga mal la tu au mat pese ya. Tapena mai tuol tatu trauma team. Ya la. Mahal pokala mel trauma team. Ya na sauni le fa fonga le upole tuol nei chaya. Hamni le tuol o finangalo so fa Yesu.
Se Frasaio. Se tope me lau savali. Ke uka aku a makar fo. So mai ele oi le pico kam kau. Ya. Sudah kok. Morning. Arosi fono. Pulele sunako. Alo, soy fuori. Manuia le nei vainga. Sayao. Fono. Talo fatul ne yasu. Ele tata ufono. E fa soa umatu im ta up. Lei fo se tu fo lunga ma fai sona manato. A leu sta ia e tono il fono nei. Fa tu lafu. Tu li fafu. Da to muli tai tu la fono. Da se fitu fa, da se male fa o li ma val. Fa man mole il tato fono nei asu. Ole memo muao. E tangata le te mafau te va ai al watu I Kapernaumi o va ai tu le moto tangata wo watu ye al watu le mea te va ubo muli ye tangata le no la le mala usau no so se mea la va fel wa ye nei tangata muli ya tangata le nei lava tau te nofo fa watu tu la fono ole me sili no popole ina ne ile usta tangata tu la fono le tamfa yetu sei fatu mai se manatu se tu le maile da o ole tu la fono Fatalo fatui. La ua fionga. Sunga pule sunako. Ya me se fo ile tato fono le nei fo I vainga mamanu. Ole as. O ole nei. Ole o tu la fono. E tato te mana tua fo. E so se mea lava tato te fina wina. Pe tato te tau mawhai e suero na moni. Pe tato te vava ai atu le sa. E tato te whata taua me uma le tula fono. O aula, o lea au te nofo ma le tusi tula fono. E le ai lava la se mea e tato te popole ai. Pe muli tangata I o le tangata le taua. Pe o muli tangata I po le alava. E tato te whata tau me uma lava I le tula fono. Ai pau ali nei. te tasin minuta lo sana Na o sue. E le tusi a topo le tula fono. E lea I lava se mea. O te ono mo lia I le tangata lea o loo. Ta ua mai. Malaganga whalua. aftai pese si manatu sei tu la maile o Se tu le amo mo le fa no alo. Sunga le tong fetalai pole fonga fole sunat. fatu tope maile sa no fa mo le alu tai Wa ole tu sup. Mana tu le oto. O te tusia uma upu. Rea ko inga upu. O le tusi upu la fa mau. Malanga fa ro. O le tangata foi le ta ua mai. O rapi. O fa longo tele va vengo on fai. Fa tu e o fioti.
O te ofo ni tangata na whain whātulu. Ai le toi tū lava si oti a tātou. Karaka ko fongo e le isi o ki kuia kako. Le fa se mai o malo lo ya kako. So tasin minuto lau sono. Ai auto te pole. O lea foi te su e lava aus. Le mea lava le tula fono. Fa uma mai. O lia tangata le. Fa uma mai. Male angan fano, faftai. Ia tu atu pele mano pe. Pe maua se avanoa. Au sunga. Sei tu le mai le. Tai o saulo satu kayo. Mana ia manatua fela fola i nei vaenga o le tai au le tātou fono. Ai o lesi lea mea e, o le matautia i o le vaai a le satu kai o le tangata lea. E tūlanga ese ai foi. O le tangata lea a o na sau noa, e o na fai foi ana launga. Te te vai e whalo longo uma tangata. Oi. So se mea e launga ai, fetalai atu i lea mea o lea mea, e te vai e o tangata ma le manuia. O le mea le tūlanga ese le tangata le ila ua ai lau sunga le fonga fonga. Ia o tātou, whiu e tau whai atu se tala i tangata ma lea. Ai u mai tu o tangata iu. O le mea leo te vai le tangata lea. Fa popole si minuto lau sono. Fa popole minuto lau sono. O le si mea. Te ua tātou whiu e whai atu i tangata i lea i ase me. E pia le la ngona e tangata tātou tala i whai atu. A le tangata lea. Se e pia e sau no atu a e eile ola. A o te vai atu. E pia solo bua mai a o e a sau noa e le isio. Ma le wha alolo. Sei tātou sui sei sau no mamalu. Sau no mamalu al fono lea o le fono e sili o na paia. E tu atu lava noa ele langa e whaingtao le o le tolu pasene le o sau tonu. Pe mau so ava noa. Ia, tūlai mai le. Sentena. Ia. Patalo fa atu i lau sunga al pulo sunako. O tai fo il fono. Ma lau fono. E te sila fia. O e tanga i mai le ngolea. O au le centenari. Centerini. O au e filifilianga ngana umalava. O mata upu e whainga tā. Ele o i ailo tau sila fia. O le fono tanga. O au lava le nei. E ma whaia o na whaia. Patali se umala utala. Objection no honor. Lalo mai lalo. Alala mai lalo. Leanga o au. Pa wau lo sono. Ele leia wa onga. Ele ai se ata mai tutusa malo uiloa. Ba ai. O mata upua o onga. O tu la fono lea. E tau fiofi atu. E tātou i le moto tangata. Ma malu i le taimi lea. Ma se isi e whaalongo mai. Fa popole se kone o lau sono. Whaaftai. E whaalolongo uma tangata ia Yesu. I lana whai mai. Yesu. A tau tala. E ao Yesu. E iai le mana. Ma le whaalinga. Ao lau sunga. A e sau noa. E le se mana ma se whaalinga. Ma te ofo ia te oi. Se whamole mole se... Ia tatou sau no mamalo le lau lea o le lau e mamalo. O e la le isi. O ia tofi atu ai tatou mea. O i fo i tatou muli tai tu la fono. Whafonga mai lau sunga al pulo sunako. A e sau noa. E le ai ama semana. A e tala noa foi. E le ai ama se pule. E longo e tangata ia te oi. Ao tangata lea. So se me fea fio ai. E la ngona ma tangata lona leo. Ma le isi mea. Ai le mawhai len fo alwese. Alwese mal no foa. Ale la uluatu. O te se le ava mal fa alo. Manu il fono. Sunga pule sunako. Se sau no mai ale. O le mea le sa ili. O le ami otono. O le mea moni. O le mea sao. O le o te tau vai atu. O le whaatino uma Yesu. Me o le tala lea. Le aso finangaro. O le atol po ina tatou fono. O ia se taimi o na toi longo atu lea. Baptai. Ai.
mo taimi nei o le a tolpo ina tatou fono a taiao E sawa a sau no ele se mana e sawa. Sao le le. Tato wo. tole Yesu Yesu tangata la le fai muli e tangata se yo tau mawhai na ia whaia sa mea. O maua i tangata le. Oh! O vele meu. O ia Yesu. Oi. Yesu. Yesu na matua e faile fi ngaunga ni matu fongo na lela ua tala no ai na ai mea e olo e fatinoina ua matua ile fia lava ma ua tau faise mea e fa sala yo Lala leo lo utsulu mai. Wo ufia malama. Wo ufia iloa. Ola umisiona lea na ousauai. Ia faaola. Ma faa nau fowina le tangata mo lo umalo. Rapie. Ua matou tali tonu o oyo le awao. Na maliu mai le atua. Awa ele eise tangata. E mawhai o na whaiwhai longa nei. Na o le wa iai le atua. E moni. O te whai atu i ate oi. A le toi whanau le tangata. E le mawhai ona ia iloa ina le malo le atua. A whai o le mea lea le ilo mawhau sao. O te ofo. A wae whape whea. O na toe whanau le tangata ua toe ina. O na toe ofi atu le manava o lona tina. E whanau mai ai. E moni. O te whai atu i ate oi. A le toi whanau se tasi i le vai ma le anganga. E le sao atu i le malo le atua. Awa o le ua whanau mai le tino. O le tino lea. A o le ua whanau mai le anganga. O le anganga lava lea. Yesu.
Awa te ofo. Awa na o whai atu ia ti oi. E ao na toi whanau mai au tau. E angi le matangi le mea loto iai. E te whaalongo fo ilo na angi. Ai e te leilo le mea sauai maaluai. E whape na i lātou umawe ua whanau mai le nganga. Yesu e mawhai ea whape whea o na whai. O oe o le a oa Israelu. Ai e te leiloa nei mea. E moni lava o te whai atu ia te oi. Mātou te tau tala i mea ua mātou i loa. Mātou te moli mau foi i mea ua mātou vava ai i ai. Ai le talia mai e o tau la mātou mau. A whai ua o whai loa atu ia te o tau, mea o le lalo langi nei. Ai le talitonu mai o tau. E whape whea o no tau talitonu. Pe a o whai atu ia te o tau i mea o i le langi. E le aise tasi nā lua i le langi. Ua na o le nā luifo mai le langi. O le atali i le o le tangata. E peo na si itia i lunga e mose le ngata i le vau. E ao na whape na o na si itia i lunga le atali o le tangata. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua uma le ola e whaavavau. Whawhitai Yesu. O lo suafa lava lea. Ua o talitonu ai. Lea ua o tu whanau fōina. E kale sia i le ne tai au. A le toi whanau fōina i le vai ma le nganga. O lo whanau pēa le tino i le tino. O lo la pēa le tino i mea o le tino. O lo whanau pēa le tino i mea ti ngā o le tino. Ai a whanau i le vai ma le nganga o le talia o Yesu ke wiso a ve mali whao. O na whanau mai leo tatua nganga i lona nganga. Ua whanau mai le loto maua lalo i le loto. E whamaa ngalo atu ai. O lana suafa lava lea o tatu whiala mai le nei tai au matangu fie. O lana suafa lava lea o tatu mai whaatasi ai le nei tai au e whaivi inga. O lana suafa lava lea na lavea i alo wola toi a woti. A leo wa toi maua lea wanoa. O te tau e lona suafa ma lona matango fie. O lona suafa lava lea o manui ai. O lona suafa lava lea o tato i loa toa le matango fie o le malo. Au wau a whapea lava o nā lo whamai o le atua i le lalolangi. Ua iau ina mai ai lona tali pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i ate ia. Ai a maua ia le ola e whababau. Aua e le au ina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi e whasala le lalolangi. Aina au ina mai lo nā tali ina ia whaola inga le lalolangi ia te ia. I le suafo Yesu ke usi. Amen.
O te tune mavivi atu, ma moni mau ilo ma manu, awa e pahia o e. O lo le lei ua o lai, o lo po o lai. O te tune mavivi atu, ma moni mau ilo ma manu, awa e pahia o e. If I'm money, I know to if I'm money, I know to Mome uma ua e whaia, ia tu maui a te ore mina. If I'm money, I know to Holo file mo ua o lai, holo apatonoa ua o lai. O te pese mane oli sanga, le pamanu mane pane tanga. E sili lo suakpa i le lalagi uma. If I'm money, I know to if I'm money, I know to Mome uma ua e whaia, ia tu maui a te ore mina. If I'm money, I know to Holo ana lelei ua o lai, holo malosi ua o lai. Ho te mawhaia mea umalava i lo batasi mai. Soifua i lo atua. If I'm money, I know to Amani oe, money, I know to ole auma. ua e whaia, ia tu maui a te ore mina. If I'm money, I know to money, I know to Hallelujah. Taisa upati mo Yesu. After drama team mo la umnanga nei tayao. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sauni favong fonga le upole tuol nei tayao le wamata la unga le awole tuol nei tayao ala le drama team. Afila yo tato ma tuol nei tayao sof pele Yesu Keriso. Tamama tina iele liif aftaile tuol an famalo longa ya olua. Ole fafela no fa sunga fa fenga nga moto faltua malo soifua iele tua fafela tua asina sino tanto ainga
ia le tua soifua lau le leo fo ina mo lo to soifua fa fela lo tatu ainga te ta inga le kale sia sunga to ina ma ti akono mo to faltua pa ia malo tatu au fia le ta yao so se tasi o tatu mafuta fa fela ya tu sof pelo Yesu Kristo pam ni le tua lau tapu inga le ta yao sa ne fa fong le upole tua la fonga ina au ona sunga fa fenga ya pasta Lealiifano tui maunga siakiva ma le sona le central one anga leile tua la fa fonga le taiao a tata to pese tuna tula la no i sunga fa ya nga sa ma la nga sa to te sua tu matala to au su sa on me fa yo to senga le taiao fa mole le ya mai al pese o to no foi to senga ya oni to pa o si tempo na ngol upole tua e fa mle tele le tua tato ai nga le taiao o bia le tua la fa fonga fa au taulo longo le taiao fonga ina ran au ona tuna tula no la foi pese so fa fenga nga male au dia tele le tua so fa Yesu amen holo te talo ia uina mai lo wanganga ba ia Olo ne yanganga ba mai mawai lo fa ola tanga e se me afai ngata ole ola le nei ola Fia mafuta bea ma oe I leo la e fava va Hole au fama losi Tawale nei o langa Fia mafuta bea ma oe Ia so Fai ngata o te tau ma fai pea o le umi o lo nei o la se moli mau I lo alofa malosi mai lo nei anganga so mai leva Lealiifano Vaa oe o pe hale ai o so mautino o laule tangi atu talia mai olo nei mana Faya lo fina ngalo Ole au fama lo si Tawale nei o lana Sofia ma fusa pea ma oe Ia so molo nei o la Tele taimi o fai ngata Te tau ma fai pea O le umi o lo nei o la Se moni mau I lo alofa Moni mau
Apua mai o tau pati e iai le tua ni kai au. Tātou te whaftai ai le au unanga whai pēa. Al sunga le whawhengainga. Mai se foi o le latou au, worship team. Mai se foi o le trauma team. Sunga foi a tiin ma le latou au. Vi ia le li. Ma lol ngā lue. Whaala po atu la ia sau pati mo Yesu. Kailau. O te whawhitai le tua le nei awa noa. Ua mawhai ai o na te tala moa u le nei tai au. Le ala waa ai le fina ngalo le tua. Ia wala usai li ngā whalumanga i le nei aso o le nei tai au. Au te whawhitai foi whapitoa i mātua le whale, mātua apostolo. Nei o tātou mātua, te koki, mamlupe. Ia no le avanoa ua maua le nei tai au. Whai foi masui o la ua. Ia tō matau le awhionga le tua. I le nei tai au. Whawhitai tele lava mo le avanoa. Whawhitai foi le tua. No lana wha malo longa ia te urua mātua. Whawhilo ia tuai ma le nganga wha alo alo. Hilo ai whae sungai whawhingainga, whaltua. Malo lava le tatalo. Malo le on sa. Tātou wala awina. Mala awai le atua ilo tātou soifua ma le ola. Whawhilo ai whae ine tapua inga na io tātou mātua mātua. Ma loi lo tau whalase. Tau te whaano no manui le atua. Ia maula foi le ula. Ia matui tui le langi. Ia uani manuia o whaiwalo filimo o tātou matua e maise o tātou e kalesia. Whawhelo ai foi le nei tai au. Whonga o tātou matua. Sunga le whailautus. Malon whaletua e maise foi o senga to ina, te akono. Ya, malo ngā lue. Malo foi wha malosi nei tai au. Ya, mai se foi ia tātou whanau. Ya, vi ia leali. Whawhelo i foi se siwa asesi mai nei tai au tātou sauninga. Ya, te tonu o le a sauno atu foi le nganga o le tua i lau sa i ngā whalumanga le nei tai au. E mai se foi o lau asi singa. Ya, e tō matau e foi lau sumai matala mai au. Whawhelo ai foi lunga o penga tawhailangi. Tātou ainga LEM Worldwide. Ya, sunga i lau whainga luenga. Tātou ainga i so seitu. Ma lor te talo mai. Leo lo manuia na i tātou mātua. No lau tau te talo. Ia leli. Mai se foi o wō mai masani. Tino au ke riso mai mo mai ni tai au. Ya, ia leli. Ya. Ma lolo. Fa malo si nei tai au. Me foi le pe sa sau o mango lima e pe o susuru ngol pula. Ia suelo tusile, tusia yopu momua. Leona fai upos fulmartolu e fangata mai luas fulmalelua. Ia martusia Ioane. Tau pasuma le valu. Ia, tātou whai tau mai le valu e whaangata ma suma tas. Ia, ua maua lau tusi sau no mai amen. Ia, te voi la au na mai le sunga whawhengai ngai a tupe whaleu tele el tātou.
Taunga le tātou tusi. E tau te whai tau umai lava. Wha mole. I opu mua. Whai upu sfuru mal tolu. Wha ngata mal lualua. Whenga fau le ione su mal valu. Whai upu e valu sfuru mal tas. Ia. Tātou whai tau whaatasi mai ai wha mole. Wo le tasi asu. Ona ai ai lea ma whenu waina o nā tali. Mo nā whine. Whale o lātou umatu. On sauni leo le tasi au auna i aio. Whamea. Wasu tia le whanua e povi. Sa ai fo i asini whawhine o lātou tafu. On filosofi mai leo tangata o se epa. Ma lātou whaua. Wa lātou whawhasi fo i au auna le pelu. Wa o mina sao mai. Na o au lava e tō tasi. E tau mai i ate oi. Lo tau tala le nea. Tau fo i le tasi. Wa whapea mai. Wa pa ufu fo afi le tua mai le langi. Wa sunu ai ma moe ma au auna. Wa whao mati ai lātou. Wa o sao mai. Na o au lama e tō tasi. E tau mai ai a te oe. O lo tau tala mai le nā. Ai sau fo i le tasi. Wa whapea mai. No tō fia ue tolu o kalitaia. O na whesofi mai ai leo i lātou. I ka mela. Ma lātou whaoa. Wa lātou whawhasi fo i au auna i le pelu. Wa o sao mai. Na o au lama e tō tasi. E tau mai ai a te oe. O lo tau tala mai le nā. Ai sau le tasi. Ua whapea mai. Sa ai ma wheinu waina ua talii mo ua whine le whale o lo lātou usumatu. Whaut sa hangi mai le matangi te tele mai le vāo. Na pesi mai tulimanu e wha te whale. O na pa ua i le lunga o tau le lea. Ua oti ai lātou. Ua o sao mai. Na o au lama e tō tasi. E tau mai ai a te oe. On tula i ai leo i opu. Masa e on off. A tafi lona lau. Ua whapa u fo i o ia ele maifo. Whai atu fo i o ia. No o sau le lava mai le mana volotina. O le au fo i atu i ai ma le lava. Na fo ina mai e Iova. Ua ave se ina fo i e Iova. E ia whamanuina le sua fo i o. Ua le anga sala i opu i nā mea uma. Wana le tau vale ina fo i le tua. Tusil whenga whau wha mole. Tane sumale valu, whai upo e valu. Whangata male sumale tas. O na whetala i atu ai leo Iesu. Wa umano whai atu i ate o tou. O a ule nei. A whaitau te sa ili mai i ate au. Tupea ia i ate i lātou nei. I a lātou wō. Ina ia tau nu ai le upu na ia whapea atu ai. O i lātou na e whai mai i ate au. E Lealiifano so lātou e tō tasi. O Simona pe te lo foi. Wa iai le pelu. Wa se ia. Ma tai ai le au na le osi tau langasi. O tipi e sea lon talinga tau matau. O maa liko le ingoa o le au onu. O na whetala i atu ai leo Iesu. Ina asu luia le pelu i lon whaamoe. O te le inu e le ipu na au mai a te au e lo utamaa. Mātou whaftai ta māli nei tai au. Whaftai lau upu moi mātou. Whaftai le whaalinga o lau upu. Whaftai lau whaunga i lunga le nei pule la. Mātou te au au nai a te oe. Tātou ma oe. Se iwe i una whaiwina. Folfolaina o lau e fionga. Tu maulevi inga ia te o Yesu. Amen. Sau nofo a ma o mata ma o wa ai. I le soifuanga leu a tātou iei nei taimi. Ai mai seol si o manga le tātou teno nofo ai. Ma o wa ai po le a sa o lava le mea e. E mana o ai le atua i atea. Ma mana o ai le atua i lausunga. Langa o leo a tele ina tātou. Ma fau i le ola e whaavavau. There's nothing wrong with that.
But the internal life is already prepared for us. Longa winga, laua umanga, ka penga. Na e tau tala iai, e tusia korinito, whai mai Yesu, o le tele i o mea laile, fale o lo tama. O manta pena. Ana le ai se me tu tena nofo ai. Se manu o walu e tā pena. O i e ata mai ai, matau mai ai ate oe. Ua uma na saunia mea uma e le atua mo taua. Ua uma na saunia mea uma. He's already prepared everything for us. Ale mele na o fia I loa lava ya uaia. What is the purpose of God in my life? O le alfa moe moe o le atua I lo wola. Langa lawa uma na saunia mea uma. A o le ala oi o e iai lale. Le me te taun ta pena e tau. E le te ta o le ola e whawau. E le te ta o le sitianga. Ai e whaalongo le leo le temine. Especially the born again Christian, they always say, we are waiting for the second coming of Jesus Christ. The question is, are you ready to go? Wai sa unia te aru. Wai sa unia te aru. E le whaingata le sau e Yesu. Alae, fia I loa Yesu po ua ka penga ka ua. O le mea le na peina manui ai lo lotu. Na wala au ta ua e le atua. Langa o le tātou te le lalolangi. E makua I e le iloa luma o whea kua. Le ana e mori mawina nei tai au. Le whaati nonga atunga. La e whaamatala e so alo lato mea I alau te nofo nofoa. E le iloa el matou au o te launga nei. Au whaalongo mai, whaalongo longo atu le lato whi au le whai mai. So le, ai. Se relate le mea nga ilau message le ka penga. Langa na ta lia lo Yesu ka riso e whai mari in whaola. Whai mai lo male atua, kangoro ofu. Kongi mai lo male ofu. Le ale ofu le ua tongi mai le atua te ofu ai. O le ofu tau ato toa a le tua. O le ofu na ofu e whalona tari. Langa ai kilo le ofu lea. Ngā saut wha maoni a miotonu, file e mu. Wha tua. O la tanga. Ai ke wa aina le wha kakianga le wha tua. Wha mai o le ufi, wha mai o le afo I ore. Tanta. O le tarita, o le mea a fia ilo uluma taulalo vai. E ma whainga. So you can move that anywhere you wanna. Mga oi move ya. So that means is the full protection of God in your life. Vai le manga yo mea Yesu. Ai kilo lo ftaunga ele o Yesu nganga inga. Ai sau fu le nganga yo kartia. Ele mau ai fot fatotua.
Le lawa e ofu, ma o ofu, o le fe au le nā mo e. Ele I kalia lo e ta ua, Yesu Keriso e whai malima wha ole o taulanga. Wha ta whau lo oi. Le aina ta tala lo ofu, ai wha ofu oile. Of tau ato toa. Ia o kei lor ke leo kako. Walewa ngalengi ofu. Walewa kakia I ofu tau. Ale ofu tau lea. E ke sau whanga I le mere ke pisa. E ke sau whanga I le ola I whavavau. E ke alua le sitianga. Aisea, a sau sitianga. Nga ole mea e whe kau I malela e sau e waku oe. E le ma whainga alu oe. Pe a le meati oe anga I le. Ia Yesu la e sau. Ole anganga. A ole ofu lenta penai oe. Ole ofu ar whatotua. Whai mai ole ofu. Ole ofu a umanta pena le lei. E a toa le lei. E le ai se me whale tonu ole ofu na wat. Mai le whainga kala. Ofu tau a toa. Mai ai, mai le atua. Le lau ke fia tala noa ia te oe. O ke fia kala ngoa ia te oe. Na wala au oe le atua. E te tau. He called us to fight our battles. E lei wala ua ka kou e ke kau hoko. Na wala au e te tau. O le winga ngau le ofu nganga batu. O le ofu e te tau ai. A e wa ai ngai lai ai. E lua mei kau ke whaasanga ai. Le te leo taimi. We most of our times we facing problems and trials in life. Ar fisili nga ke fisili. How can you solve the problems if you face problems? Whawhiwhea o nga e, whawhoar whawhika uri pe e wai whawhika. E ese la le meta ur whawhita uri. Ese le meta ur tofotofonga. O le tofotofonga, o le mea nga alau de le atua. O le afo. Whawhita uri, se uso ya tupi. Malo. Thank you, brother. Whawhita auri, o le me whai mai. Mea nganga o le whai kua ilango ngā wakuna of kap. O le tatou wala awina o le tau. Mea ngā le whai mai e tala ai fo ia. A Paulo. Whai mai ua au tau le tau o le lei, ua i ua te au tau sineonga, ma ua au tau filea. Whatotua. Wai vai le kelo le au lengi o fu le ua. Ua ngalo le mele muni mai. E ala nga le mantua. Wale ilo le ofu. Le ofu ngā wak. A o le mele le tatou te polonga. Mele le tatou te polonga. We fight without the full armor of God. Ua kako fufusu, kako kau. Wale se ofu kau. O le menga ke loa ai, kala le a Paulo. Ea, ua o tau le tau le lei. Longa winga o le tā wala awina, o le tau le lei. Wha o ngā le o futau ngā waku. Menga le ke whai akua i o le tofotofonga. O le mea laude le atua. Ko se tania mea nganga laude le atua. Ua whiu ne puka nesa whaafefe sakalaka me sako maapteniko.
Lea men ka ofi ai, sa ka ofi ofu. Sa ka ofi ofu o le whaatua tua. O le ale mea nga whaafewhea koe i Nebuchadnezzar. Le isuia kat. Le isuia kali ala tau nei. La nga lava le mea maa ngai o le mor ka ngaka e ka ofi ofu. Ta ofi lau whaasino manga. Ta ofi lau wala awina. O lea, o le whaatua tua i le na awatua le. Le wala awi lau sunga. La le uka ko malama. Era ngo fia mai ngai kala ia. O kala utato masani. Ano fa pai pa ia fo ngale ia anga wa malama. La me ngai u ia. Nga sai li morto tolu lea. Ai ko kong. Ele isuia la bertat. Fa fiang kako. Afiang kako solo muli toftofonga. Teo foi a tea uia. Na lo pisa tufu e lunga pulela. Ai fai mo solo muli a uia. Ai sia lango le kako kel malai tawa. Le se si le fa sanga i toftofonga. Alanga lava le mea nei o mor tangata e ta hofi. Le mea na watu e le atua ia teia. Po le a, pe afi, pe ave le sami e kia iai tulou, po fele me ave iai, e le suia. E le suia le ngangana o fifonga. Ma kou te le ifo lava i sesi atua. Nepu, ma ai lau, Mai lau afoi, lau tu pua le aulo e ke fia manga o te ifoi. Le se sio makou e, fai ngai foi ngā mele ngiola. Ai ke lo e. O la tau ia lena o ave tamai to. Ia nga mua kala lilida uri ia tulo. Awa kei Nebuchadnezzar vai aku. Lai feo hai me kangaka. O tofa. Ese le maa ngai al mol meole. O le iloa o le atua ilo wala awina. Ma e tau le taua le lei o le whaatotua. Waiva ai le iloa o le atua ilo wala awina. Nganga va ai akua Nebuchadnezzar sui atua le mafofau. Nan meu sui. Le maka ukia o lana upuna fai. Ai nganga va ai ale tangata iloa atua ile atua. Ai vai le whapalasi la lolo na mafofau. Nga mai o ka mai dan me ngau ko mala mai. O inga na tari tonu ai Nebuchadnezzar mo na manatu ai loa o le a. O le ali liu i le atua o tamaia. Wali liu mai se tangata o le lalolangi a te oi lo atua o no lo fa mai. Fia ni tangata wali liu mai le atua o no lo fa mai. Fia. Langa lava le me manai o mol tangata e ta ofi. Lona matu pala na watu ye le atua. Kako wole me ko whawhika out. Leo umanta titilo me o toftofonga. Leo mang malo kama. Kari kongur kupu le kari kong. Leo wai for tupu. Wafia whai atua tupu le.
Ai aka ko wola melo whawhikau. Talenga whasanga i e kawika. Mai ua o lea soe o ai tupu e tau. Awale an. Lea ale whawhita uni le tupui. O le whitwhiringa. Our decision making is very important. Langai e ke lele mea e tupu pe ase sela o whitwhiringa. Ai wa aila ile mea ngatafe ma le whitwhiringa lea. E le ila ikiki le anga sala ang whai. Anga sala lea ta vita lena ile tala lea tuele ma vae le pelu molo ainga. O a mea le leinga whai e lang whangau. E ulawe lea. E ulawe tino. Ki nganga whai e Solomonga le whale o le atua. Whai e Solomona longa whale. O fwoi le langi. O fwoi se la elu. Le whale nga whai mai le atua. O te whaapa iaina. E tuu iai o fofonga. Ala me ngai ui e Solomonga. E re iu se le. Aisia, se set whiwhiringa sau mai lunga. Teo kako malamalama o tatou loa ta vita. O tala lava le leo tala noa tuai ele o tu isi tala e. Tau tu fia ia ta vita. A leo ke kango e wha matala atu ia te oi. Le melo o whawhita auti. Ma le melo o toftofonga. Ese le maa ngai o le melea. A oina le leia tatou whiwhiringa. E ingu kako whangau. Ingu whangau o tatou whanau. O le ale mea ngai ke aia i lau whangau. Patanga oi le ri. Sa kako whapela fo i tatou. Ai sea. Ngai kauanga. Paid price o le mea. E kua fu e kulpula. E leila i kiki fo le mea ia ngausu mai ai. I have to pay the price. Kauanga kongi kau. Au lai whanga ua ula vale mwhalong ka. Ong sai, ai sea, o le mea ngururu. E le lafi se si tua lao. Lea nga urua moa uia mai leli. O le mea nga ururu ko seseli. Ai au te whawhetai le atua. Le avanoa. Le avanoa. Whawhetai le atua le avanoa. Le titi le avanoa umaua. O le lua le tupunga i ele, ta upuna e wha o iono. Nau ngā alangi au, kiasi tai au. Ki kira kunga kiasi. O, se au kau suria. Mua sau noa kiasi le upule. Awe, ua maali liu toa, ua mau au pengor taua. E leo kalanga kiasi ngale wele nga fai mei kiasi elo ke fa mia aku. Ike wa fa pe o yo le la wo ilo ngir kanga kai hongar kala lo kiasi. Le ai ngale awe nga fai kiasi. La ngolo winga ngale awe kiasi. Fa sanga lot. Fa sanga lot. Ngai ai se mea ngai ia o mai ia e tseia lenga whaasanga ia. Aka mo e mai ia, tseia. Whawheka ua oka, whawheka kourale. Mai e tseia. Tele atu tato au tau. Tele tato au tau la. Mai loa, sansau. Yehova, se ia e toi whai se whai ai forward ngai ka magiki. Ua lewa nga muri a ke au ele ai masanga mea o nganga maua.
O le winga lau tala o le kala lea, ka kalo fai mai e whapupula mata. E alang ka wasor ngaka. Ia ua wherua i ele. E no brain, Ka ko wha au kai. E se ale wa ai al tangata e le ai se wha moe moe. E se le wa ai al tangata le ka ofili. Le wha totua. Le ka ofili ofu. Wa wha fia ngai wa ai lau ako kupe ma e kangi ma e whaiaku i le tua ki ngā inga le loku sone ki ngā inga le whai msua i mare whai e iskaimia. Whai ngā le ke kangi ma e whaku le tua ki ngā inga e whai mea e le ai ngā se se le mea ngā ke fusu ai. Fusu le ofu ranga lau aku. Ola, o le wha totua, kau kala i le ako. A wale lo se mea ia o e whafo. Langa o moia le tātou te le tau te o mai, e ta pena i tātou mole. A ole mele le kako ke whasanga iei. That's the reality of life where we are now. O le reality ngā le o langa le tātou te iei. E vili mai losa mua, e mua le hai ni mawhawhau. E le hai lo se tupe, e mua. Sai. Au le wha maongi le wala awina. Tuloua, e fionga ia le tua mo tato uma. Au e ke pole, o lefo e makua i sasal me ia kia. Aisea, langa o le tau te tino, le kako ke lo langa o kino. Me ngā lenga maa ngai al me lo ofu, le ofu tau ato toa mai le atua. Se le po le ale me ke whaasanga iai. A whaira ngai sau alau ka avale alai olan mori mu pengsing. La ua leva nga whai aku, alu e ukur ka, e le whape o le leo se tupe. Aure au nga kai o so e whafo. E kau maua menmenga. Sau lola ia apalai se whatotua. Fofo Yesu, te kau kala ko ia ke oe. Kau kala to ia ke oe, ia or farsa. Kusa leke fai ak fopenga mai mai Yesu, seli. Si makwa pa yeke. Aisha, or fa nga se yare, o for fa totua. Mele e sele ke leo le nei falea onga kau kia onga. Hei se mea e lea o oina i tatou matua. Le kau ke iloa uma. Le our spiritual father is go through the trials now. I think it's 1.5 years now. O koe poua. Ko kasi kausanga mangai masinga se lua pos kasi. Aisea, mo oe. Aisea, mo rifina ngalo le atua. O ke le i kau kala i se kala whapea. Lai mai tek. O ke le i kau kala i se whapea. Aisea, wo malama lama por kalame le atua. E ui tai, mo le lave ina o lau sunga. E ui tai tinga, mo le lave ina o taua. Whape e sau le tua sau ya ke oe ai kukai kai. Le hai. Me ngā lengo whatua ngalela. Sa siro le whiwhiringa Tavita. Sa unga hanga le mea ngā makua i fiu ka fiu fisa o le mea. Wha le tonu le ainga. Le fo i lai whaasanga o tata mai. Tofta fonga mar savalinga. Thank you, Dad. Whaftai, Dad, i eleari. Tai le tua o na oe. Tele mea hua o ina i leola iati oe.
La e pisi a kua amera ki tai. Kau whai au o ia e setan me le ua o mai. Folfolanga. E ia wha umutia sauta. Leo tatou malamalama le fwin whai poka lame le iufu. He e se le maa ngai au me lea. Whai mai le kala amera ki tai. E seta. Aua lava nge e whapea. Ua maua le avangoa oe di whale o le kupu. O ngā lawea inga i leo le ainga sauta. Eri e leo le maua o tāwa noa i wha o le tanga o le lawea ina leo tātou. E mo i e lawea ina tātou. Ai mawhai anga se sēla o whiriwhiringa, se sēla o whiriwhiringa, a lea tate i to tonu o le wha o le tanga. I ke ua kako ka hupe i le whaorotanga o tatou maua le whaorotanga. O a ua tangata fau. Wai oi le akalenga pingi a koe niko te moi. Mo le more tau tala, po le sau noa le tangata wai a whaalongo i le whaalongo na fau. Whaapea niko te moi, le eise siola whaapea. Whaapea ni ko te moe leise si ola whaapea. E ina wai ata lia Jesu Keriso e whai mali ma whaaola i leola. Ma kua ese ala ngona. Whea o iei. Leulu ai taimi na ta lia Jesu Keriso e whai mali ma whaaola. Ngas ka wheka ngisi lumo le atua. Ari kei lo ke ngofo at fale. Fai lau kala i lo tolua. Ka lo fahe lo kako ainga. Ma le tamo enga marsawa linga, ele fai ngofie. Ele fai ngofie sa linga. A ele loa e alofa i lesi o uso. Pei lava o nga e alofa lava o ia ke oe. Ele mwhainga lua u lima i sikianga. Ele mwhainga lua u lima i leo lai whaavau. Aisea, pai mai marakitai, aua lava nge i e whaapea, aua maua lau ava ngoa whala kupu. O ngā lawea inga i lea sauta. Eri ia e lofa i lesi kangaka. Ma ia lofa i lesi o uso, ia pei lava o loa lofa i ake oe. Lea ua kako i koe aso. We are in the end of times. We got no times to mucking around. It's time for us to be serious in your calling. Lo wala awina. E le kau whai aku, e le kau sause angelu e kau aku ia ke oe. Ua lata mai Yesu. Look around the world. What is happening? What is going on now? They telling us Jesus is right on the Torah. Kora masatara makaseti. A whai wa e au auna. Wa e au auna e au auna. E alu e nofo nofo. Wa e manatu ifo. He te manuia ai. A watu le val aua le atua na val aua i oe. Make the right decision before Jesus is coming. Hai lo whai unga lei masao. Aisea, leo koi kiki, e uka koku iei, whai aku lau kala, kau ia leo ku i lau kamau, o whai aku lau kala wheresipia, serungu iei poris la stofi. E manga o mia o tono upu. E mana o mia le wheresipia le upu.
E mana o mia tangata le upu. Ai sea, e le I kilo le atua le experience o pe kelu ngalu e whangoka. Po le ale ka ngaka whamenga whangoka mai le. Palasi folo whangoka e o mai fast food lima sulka usanga. Vai o mem. Vai mai Yesu, kelu, tu urova al loto. Ku ifolo penga ilalo. Vai mai pe kelu. Wow. Ale winga o le mea. Wow. Le po whangoka le se mea. E lele leile mele o lo walu malo malamalama. E lele leile mele o lo walu malo malosi e whai lo wala wina. You need the wisdom of the Holy Spirit. E ke mga mia le poto le ngang pa ia. A vai o e kala pe ke lunang whai. Wow le po ai ona o lahu up. Vai la o le mangai al mole. Langa ngaru pe ke lu ele sau. Ngalu e fa o nga. Langa ka lengi. Ai fa o nga se. Tu loa fo ila uia ia. Fali liu ngā tuole. A ngā wakulo iele up. Oi. Kumule upenga kumur vaa. Ngokor vaa. Wale lopo fea avehia. E fa pe nalo tatou wala wina eli ai. Fa pe nalo tatou wala wina. If you go out and evangelize the gospel of Jesus Christ, you need to go with the word of God. Go with the knowledge, the wisdom of the Holy Spirit. Ai sea, ele whainga kā ai lau whangukanga. Whaingo fie. Me ngā le mā ngai me ngā le ngā e tau tala te wa ainu nofo me tangata. Ai sea, manguia loto. Lau wha mā losi ale. Tu losi mato son whai mata. Lau wha mā losi ale. Ta pena le upole tua. Ta pena le upole tua. Ta pena le upole tua. Ai sea, langa le mission ale ale aliem. Principi. Awak fa vai principi. Mako uma yang fai au ke ronga mako uma mai principi. Na fai lau principi. Ai, se kusa pe le ingisi. Pe ko kasila ai ngala wala ku o si po le ingisi nga maua. Sa luar ki kala yam. Ele fa pe le lo fa klo ya sa ya lo lo merkame ai wo. Lingkak. Langor melu luar tangata. To se sele. Ona me ke lu ko se sele. E le mawhainga e sele inga se me tele i luluina. E le mawhainga e sele inga se me tele i luluina. A e lulule le leike i makua i e fosi me le leike. A e lulufo ni me le le. Ia te va ai fo ia. Le wo waku lo waria, le la kako wo i kako kusing fai kap. O yopu ma. Ne vai o ye. Ma ngai ol mol meor fa sanga tang. Au waku ko fonga. Ale wa halu ki apol. Fai mai ki apol ya yop. O i le atua. Fai mai le atua ya yop. Ngai vai ala kama ngai. Telu lu ai lalo. Ave mer ki apol ai. Si ngai le pui ya lau kama e. E afu ya. Ai lo pui se pa fo ngat. Le pui le ofu ngo fa ya ko ya we. Ole ami o ton. Ole fa maon. Fa tua. Ole ofu nga le pui ya lo se pa fo nga le pui ya yo. E ala kula le fidi. E le ma fainga ate ki nga yo pu asha. Se ole pui mai le ofu le. Senge ko nga fa tua. Menga sen ma ngai or so no nga le so ngo so tatama.
fight the good fight of faith. Tau le lei o le whaatotua. Whai mailo markala le atua ia iopu. Iopu. Oi ia satan. At. Mea malaya iopu. Ave. Kango iai. Ai salanga kango lo rima ia iopu. Ai sea. E lo le lei ai le atua. E la kua iopu. Whafsanga i marwha mahongi. E la kua iopu. Ia pingi me le amio kong. E la kua iopu. E kuri mamao mai a ua whaatotua. Mai vai oan mor toftofonga ai. Whaasanga i el tangata o le tua. A o le mea na leude le tua e tupa. Pea nau tala no atu. Ana lela. E se alme ole whaafita uli. E se alme ta ole toftofonga. Le ala wa ave o mamea. Ala arkari e yopurang kari mai. Nga o sau le lava lava. O sau male le yo semea. Ki koe ala fo e le semea. Ai sea, o mea ia nga watu e le atua ia yopu. O mea nga ukoe kofkofo ia le atua yopu. O mea fo nga watu e le atua ia te oe matatou. O mea nga e koe tofo ia oe le atua. O a me tele, o a me le lei ua whai e le atua ia te e koe kofo ia oe le atua i mea nga. Ngai wa inga mainga le atua, e le solo muli ia whakua kualankama. E le solo muli tangata o ta ofin whai wal whaatotua. Pai mai ia, o mai a wari fo ngai, so e mai e su. O le fesidi a Yesu, a le faku Yesu, a la Yesu. E kalo marka malo pekelu. Sa ilo marpelu, kur karingo. Ki pe karingo mariko. Vai o le si mea le leko. O le whaafita uli le ia Peter. I le valea. Me leo le mo le whaaforinga. Mo le alofa whaaforinga. Aisha, i le manga ole Yesu ngā mea. Kango le pelu ngā wak. Ole upo le atua. Ole fionga le atua. Aua e ke kau le pelu ortino. E ke ki ngā ingai. Kau le pelu ole nganga. Aisha, e mangu wia ai oe. E tau le lei ai oe le tu ua ai oe lo matai. Ai wala ngofo lo makai. Ia manga olo e pisi ngele mea, pisi ngele mea, pisi ngele mea. Nala o mai ngai kanga ka fou, ala o kanga ku le pelu. Vai le pelu le kuspa ia kango ia. Awar kango le pelu kingo. Or kako matafa yoilea. Ka koule kongo le faleni. This is our duty, our responsibility to look after the new soul. Ia saule tangata fou kokong. Oe, ia makua i alu ngaka ua makua i. Susu umare ofu i fusi ange lea, fusi ange lea, fusi ange lea. E ole lua a fusi fai mai, e peyang uva ai o. Ele ua makanga wha masingo. Ai leilo, o por kalame le atua nga sau wasi ngata ngata. Ale nge ua kango kule peru, sai, fai mailo ma Yesu. Pira, koe suru lau peru lau wha moenga. Koe kiki e... E le angan me le o le tatou iloa o le upumoni a le atua. E kau ke le o lai. Whaafianga wa ai pe teru i me whaia e le atua.
Whaafiang vai Peteru me whai e Yesu. E rea ia se me. O re kaimi wale lei, o re kaimi wale lei. Ar whiwhiringa. Whiwhiringa a Peteru. E whiwhiri mai. E ngai ke ilo le lei e almele. The most of trouble, of problems we are going through is caused from our decision making. Mafua mai e kako whai unga o se. Awa fwoi le kua Peteru. Le loko ngā Peteru. E le anga ia te au. Langa leisa si e le alofa longa matai. Leisa si e le alofa longa matai. Anga o au fo, esa e fo le pelo kingu. Alangal mea, whaale anganga tatou taua. E le whaletino, whaale anganga. E ua Peteru. Whaapea a Peteru ia. Ai e manaia ia Iesu lana mena whai. Lua le luka ngā whai pori makasi ea. Nang koe ka ngoi Iesu koe whaapir kari ngō Peteru. Koe whaamalolo. Ai sea, anga loto Iesu le menga whai e Peteru. Ele koe whaapir kari ngō Marek. E lo pou of pe fiangi au karingo o pai pai. E o leo te tala noa tu fo ina le whaale anganga. Au aku sa pe sa wari angelo uso e kele kango kule peru. Wa lava alo mawhauwhaunga wo iai. Wa lava ale mawhauwhaunga ia. E leo. E leo. Ka o mai. Ka whau o mai. Ma kua i ele loa, o ngā ua e kangoa kule peru, whaka ma i ele karingo si ngaka o sa. A pa ur karingo ole si a oe kangoa ku koe ifa koe, koropo santara ka pa sete re, koropo santaka sata. Ai ua pa ua e an, ole a kaoloa. Ma kua ele ai a, se loto wha ma ngalo ia te oe maa. Ngau whai a tēt, whai aku, tēt wha maa ngalo mai a tea. Sa whai lau tamai o te trauma team, sa whai lau tamai hita. E wako wha au kala ia. E o ar whai whai au hei ka whai. Kei loa oe. Makua I learn a lot from my mistake I was making. Makua I ke le se mea ua o inga mai hai. Aisha, lei lofo for fa fitauti. Ne voi la le mau ia peket, walang kangor peru, e lei lofo for fa fitauti. Ai a fai o oe o se tangata, e lau mea lofo ar for fa fitauti, I ia leali. Ai va ai ko sa vali lo uso I tinga ma fa ngata tatalo. Aisha e ai for kai mi ke sa vali ai foi oila. Aisha langa ole kau ke la langi kau ke le I oilunga. Me la le aka saungi kala unga ku. O mang wea lo taroto ta ai ku si. Hey, hallelujah, hallelujah. Preach it, preach it. Aka va aku disi le fa pengai mai. Whapea. Ai longa o loa ngi kanga kakakere I moele lei kausa I ngā mai. Vai oe po e fia whai fia au. E le whai ngō fien mea. E le whai ngō fien mea. E whaftai lea tua. Mea ngā lengo sau fia I. Wa o wi loa le lei. More than 100%, I believe, I trust the anointing and revelation of God's word upon this pulpit. Mea ngā lengo sau fia. Pe lava o tapenanga.
Ua ui loa le atua e whetalai mai lunga pulale. Ele onga o haula. Le ngofole. Tatou matua. O le puna vai leo le maola. E kafe mai ai le vai kako ke whenua. Leo kako sapi ngeire, ma o malie. Le la wha umatu. Leo kako sapi ma o malie. Aisea. Le mea ngā hui mai ai Yesu e le whengofi. E le i whengofi e le mea ngā sau Yesu hui ai. Aisea, o le lavea ina oe, o le lavea inga haa. O le lavea ina o tātou. Fea se mea e, sau whanau whalpofi. Alai whape lunga sa tau roa whamai. Yesu, whama ngalo ia i lato. Oi, lo tamae, whama ngalo ia i lato. Wa lato le loa le mea wa lato. Fe se loto inga a. A tu mau ma lofa i lonta ma le na wala ua ia. Mea ngaso se kala Yesu e whai. E o ma le tala Yesu le mea lea. E le o a ua o le na awina mai a. A whai o le hase me le leua whai e le atua i lo wala awina. Ia i loa le atua i lo wala awina. Ia i loa le atua i le me te whaia. Aisea, e whaape nā le ata na sauru tātou whaola whai. Ngai ur sa tauro, o lea, whateita inga moe, whateita inga moa. Lavea ina oe, lavea ina oa. Mo koe maka ku ngei a laka mai ngei. Le whaasatau rongo, le atau le whaasatau rongo Yesu. Ke ia wo koe kangi. O ke mawhau i le ngei a lofa i ngātele. O ke mawhau le ngei a lofa i ngā le solomuli. Le ngei a lofa i ngā whai pea. We make mistake every single days of our lives. But they still love us. Ele ku ua kako. Ele ku ua kako e Yesu. A whai ua e alu. Ua tū le wala aua le atua e alu e malolo. Please come back and save God. Don't give up. You can handle the end of times. Ke le mawhai au ngai whaasanga. Le iunga le olanga. He le mwhai ngako whaasanga iai. Au e ke whaavai maola, au e ke whaavai. E ke ui ti ngā o ke ui ti ngā. Ka kou ke ui ti ngā. Ai whaafetai le nei atua tātou te au ona iai. Ngai a whaia se tongi ola. Ngai a whaia se whaataita inga. Mo oe mao. Ele ila ai kiki mea ngā o whaasanga iai. As whalaile as ko ngā ianga ngei. Ele ila kiki mea ngā o so mai a kia au. Whaasasanga mai hau sa ungi uk sau e la unga le upo le tuha. I never put any problems before me. Hau sau ke la unga. O ke le ka liangi whaafika auli, o ke le ku uangi whaafika auli o rumba pēo, sau ke kūla upo le atua. Aisea, wa owi loa le atua le anganga e le atua le tino. Wa owi loa e wa ai mai le atua le mele, ka oko e lolo. Ai le kiki mea. E o ke whaafitai le atua. Whaafitai o tātou mātua mo le talo. Taina i uso au auna, so malolo. Whaafitai i lau tau talo e maisona i o tau whalitua. Manguia i o tātou haluenga.
A loka loko lea. A manguia lesi e kakaunga manguia umatato. A whai o le kako ke ngofo le ele o wha manuianga. E kakau o ngā kako manguia uma. A saurisi ki anga ia kako wo uma. Ai se a, e ke ka moe o ke ka moe e ke tau o ke tau. A ua wha maa losi mai lea fionga lea tua mo tātou ni nei tai au. Tau le tau le lei o le whatotua. Mai e loa lea tua i lo walawina. Loa lea tua i lo whaongaina. Manuia o tātou matua. Manuia leo whainga luenga. Manuia so tātou ainga. Tuatu ia te ono suafo Jesu. Amen. O le taua i o lo sila fia i le ola le nei e te olai. O le ola e le ilopo le ale ona iunga. O le wingo le talavoi lea. We are living in the end time. O lea tātou te ola i le iunga. O le ale tele i feo mea o le mana ia i lau sila ma mea le te mau. You'll never know tomorrow. Mana e tus whaitau mo tātou nei tai au. Wa i tu yop o sau tangata. O au povi e tele, o au manu e tele, o pepe uma, lewo o sau, ta watu ia te oi. Sau tangata whai mai, pa u ale fale, Feoti umalau whanau. Lewo sau. To let you know. Toya oa. O le ale la ngona, lewa la ngona i opu. Wa o mailo na iunga. Tau tala lo yopu le tala lea. Na o saua na o au. Mai le manawa o lutina. Now I'm ready to return. Leo le au te atu. Pau walame. Ia vi ia lo watua. And God changed Job's end time. Na le va ai au yopu i le atua. Ai le iwa ai i whaafita uli i aua. Watutu mai o na lunga. E ia voi leo, tala voi e masanina. I te alatu nol fō mai e whai mai. E le ato se fia masina e te olai.
e tau mai a iwa na vai atu. Ko e whaasanga I lo taimi. Muli muli. Lea la ua. Wa oi le tino yopu o vai atua yopu. Wa oi lo naola ua le ai. But he said, I came from my mother's womb. Now I'm ready to return. But I want to praise the name of my God. And God changed his plans for Job's end time. Sawa ile tele o mea. Panu le end times e koe whaapopo isi mau mea. O na vane mau vai ave le atua le poto ya Solomona. Ave le atua le tele o mea ya Solomona. If you read the book of 1 Kings, al tangata le na ave ese le atua lona I unga le lei. Ame tala tu spa ia. Ua tele fafine ese ua manao iai Solomona. Langa olona poto, olona lawi loa, o le tele o na mea, wana o le o mai o whanau a fafine o tupu o nuu ese. And they love to marry this man. Weva ya Solomona, e fitu se laua na ava. Ai tolu se laua na pakeke, palake. Lona winga, e afe fafine na muli muli ya yopu, ona ole matautia ole atua na ya yopu. O ya sorry ya Solomona, le muli muli ya Solomona. Te ia Solomona al fai atu le atua. O te sae e se ina le maaloma ya te oe. E le iloa Solomona, po le ale matautia o mea na ia te ia, na te le iloa lo na iua. Be very careful, Eliam. Be very, very careful. Pei titi ase meo ya te oe. Ma e manatu whaatau waa ya te oe. But if you honor the name of God, ama malu ya te oe lo watua. E te le popole I ta mai mea na ia te oe. Your end times is with God, not of what you have. Hallelujah. O te le whape o te whai atu voina le te whata mala I le ola ina o le ola le nei. Poa mea maua e tātou. Poa whamanuianga o le tino o ia te tātou. Ia sili atu, lo manao I le atua. Langa o le atua, la iai lo I unga. Te whalongo to wha telefoni ya mamu. E whamatala maile. Le mai. O le whaita o tonga I samu. Ai pel pao. Tere I lotu lapo le ale I unga o le tala noa. E whai mailo o lotu. Talo whai. Matua I le I loa le tangata. Loa I unga.
te li lope na ola pena oti a o le winga la tala vo ilea. E la vala ta umai wa pele pao. E ona le awa tau te awa ni whawhawhea tātou se meo lalangi nei. That's why you have to love the Lord with all your heart. Fia fia o ileri. Le winga o tala. Pete le mana o o mesi whawhita auli a te oe pete mana oe. Ele ai te wa ia nea mea na. Wa le mafu angal nana laina. Ele se tamai ave ese. O tala le atua na whaia Solomon. Solomona na le tasi ale i tu a inga i tu watu i ate oi. Ona la o na o tawita. Na tau ma whaia ia Solomona e whasioti tangata lea. Wo i loa Solomona langa o lana tai au lea. Tangata lea o Yeroboam. Sola i lor tangata na e kupito no foi. Ana le oti a Solomon. E le toi foi mai. E tu mai le atali e Solomon. O Saul tangata lea. Tu a lea o ngā mea tele. Lea o ngā le poto e tele. O le wingo talwa nei. Ma nei alo na poto. La manu ia isi tangata. Ma nei alo tele o mela nei. La manu ia isi tangata. A o ia. Fai longo fesidi la le mela na. Ia mela na. Te kono wha oe na oe ma ewe. Ma e mawhau i le atua. Aftai le atua. Ma nei te le tala yopu. Na o sau le lava lava. Ma le manava o lo tina. O te toe fo i le lava lava. A ia vi ia lo ua tua. Pia fia. E le inoa i opu. Ma toe toso e le atua li pina lo nao lai tua. Manai ala, mo tātou umane. Si ine o lau lima i le atua. Ma e whatu i le atua. Aftailo wa lo whai a teo. O te lei lolo i unga. Na o oe te sila fia lo i unga. I want to honor your name. I want to praise your name. I want to love you, Lord, because only you can know the end of my life. Father, thank you for the word for us. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are free to stand. You're too light. My father is tired. Sili alofa uma, no
te ilole me mana ia. Awa e tangata wa talia Yesu. Be oe, be oa. Ai e voi tangata whaalongo mai. Latu tele I loa. Le mea talia o Yesu. Awa fo ye le I loa ai opu. Au le vaaya le atua ia yoku. So lo tangata mi o tonu. O tangata na te fia talia le atua. O lai mi mita atu le atua ia yoku. Ea, e te mana mi mita le atua ia te oe. Awa voi o le tala noa le atua ma satana. Na e vaaya le I lau. Au na leo o tangata mi o tonu. O la le tala satani e fai le atua I opu e a, I opu e a. I le suia I a le atua. O la whalmanato tangata I a te oi. E a fia fia le atua I a te oi. Se ki al mea. A fai la te le italia Yesu. Ma nei a le tala le drama team le na fai mai ana nei. Fai mai a e le to e whanau fo wina. E te le loa le maa lo le tu. Nanga fai mai Yesu. E le ai se perofeta na whanau se manawa o se whawhina. E sili ia Ioane el Baptiso. Nona winga. O Ioane el Baptiso e tapu perofeta o Marcus pa ia. Ai toi au mai al saunoanga lea Yesu. A o le tangata na te talia le malo le atu. E sili a Ioane el Baptiso. Fai mai leo Yesu, a e le whanau fowina. E te le ilo le malo le atua. E le mawalalo la le tangata whanau fowina. O le tangata ua talia Yesu. O le tangata ua tau whanau wina. E le atua. Langa o le aso e te whanau fowai. E le o le toto lo ta mama lo tinana whanau wai. E le o le mana o lo ta mama lo tinana e whanau wai. E le o le loto lo ta mama lo tinana e whanau wai. A o le atua. Lo winga o le toto o le atua, o le mana o le atua, o le loto o le atua. Ata le whanau fo winala. Ua misi e ta ua le avanoa. E a whaila o I te tonu o le whale ni nei se tangata. Na te le iloa po ua whanau ui fo wina pe le ai. Le latu atu le avanoa le ia te oi. A whaifo ia te alofa lo uso le iu tawhatafa e te le o iloa pe ua whanau fo wina. E mwhai na efe so soani tangatana. Ma e whai atu iai. Tau inu malwala au lia. Usa pau e whana vuina ia e alofa si tangata sia. La tala le pesi. Ona tu watu lo le avana. A whai e te. Mana o mia le whana u fowina. Ina ia e iloa. Ma e alu, I le langi, I le mahalo le atu. I will give this opportunity for you. In the name of Jesus. Ave
Yesu ma Nikodemo. Langa Nikodemo. O le tangata ata mai i le tūlāwhānau mose. Lo ningo tangata whaitau i tusi o le tala i le atua. Ai awa ai Nikodemo ia Yesu. E matua esea. Fesili loa Nikodemo. Yesu, lale me ese ya oi. Fai mai lo Yesu, a leto e whanau fōwina. Le marwhai o na wa ai meana. O le winga o le tala. O le mana ia o le tangata whanau fōwina. Na te ilo atu Yesu. E ese iaia. O le tangata whanau fōwina la. E le na o se me vui lea na ana whai o se tau loto whana le wa utalia Yesu, wa utalia Yesu. If you don't really know the difference on how you see Jesus, you need to be born again. Langa ua maasani ale ia lotu Pentecost le mea o le whanau fōwina. Ua tau te tala. Au te lei lopo o lātou vā ai ai. Pea na whai atu. O le tala lea Yesu e whai o na so. Aua ni ta ua i sesi. O nono winga. Pele mangau Yesu e lo tangata ia. A le whanau fōwina la tangata. E te lei loa Yesu monia. Lai whaatali mai le langi. E ma whaina e whaalongo iai. Ai te lewa ai ai. O le swinga o leo langa o le tangata. O lo iloa o Yesu moni. E alalana manao e manao mia lo ta wha o laina. Lo ta talia o Yesu. Lo ta whanau fōwina. Ina ia tai loa lea tua monia. Lea ta te au auna iai. Lea ta te talo iai. Lea ta te vivi iai. Because o mea whainga tā o leo langa le nei. E pito mai lu mai vai e tato. Whether you like it or not, bad days are coming. E una pito mai iluma mea whainga tāma mea tinga. E a matai ona e questioning. Pe mo ilo iloa Yesu. And if you want to know Jesus can protect you, you need to be born again. All right? Tili pole pe talia whaafia Yesu. Va ai atua i le mea wa le moni le mea. Langa lela apito ma iluma mea tinga. Ma e le iloa i le unga o mea. So, this is the time for you. Angala na whai atu lauta. Waleva na wa ai Nikodemo. Waleva na ola mai Nikodemo. Waleva na whai tau tusi Nikodemo. Ava mela na tala.
O kele iwa aia se me whapea. Halo ilo ia Yesu le po. E musu e halo le hau. Pea oe, te musu ke sau kai pinga ilanga pise po. Wanga le kilo mai wa sau. Pea no vai atu. Tato te le ilo tae au. E leo se whaataua naula. Ai sau, e ala na e sau e te sau e wa Yesu. Langa o leta tau te ola inal me tau o le end times. Thank you, Jesus. To e tolu a minuti. Usu nol pesi. After Yesu. After 11 noite au mai mo mata. Thank you, Holy Spirit. Fafita uli ne pito luma. Na e vai ane lea. Mo fai longa fesili. Lau ai a Yesu. O le manai ai o le tala le ia iopu. Na maua mea. A o le aso na vai a tua iopu a matana le ini mea. Matua sui a le vai a iopu. He looked at himself. He's dead. Mo ilo ato iopu ia. Uoti. Ua vai atu. Ua leanga umana me tō tino. Wana ilo atu ia. Ua matima wha solo atoa. Ua fiwa iopu e mei. Ua o ilon toa lua. Ua wha alongo atu iopu i tala alfafine. Fai roi le atua. Te sanga ola ya. What an end time. Talo fai le unga wailo atu e yopu. Wa o ilona to alua. Wa tau tala mai le me fai inga mal me fai ta. And Job look at himself. Beva ai mai tangata lai of what to offer yopu. But Job himself, he looked at himself, he's naked. He came with nothing, and he will return with nothing. What a powerful word for us. Who can make the change? Only God. Only God. Oinga ke suia le iunga, nga o le atua. E iai la tangata, na suia le atua le iunga. I le me manaia. Ona, o le ofu o le whaatua tua le lato te ofu ai. I lo lato wa ai le atua. Ai iai foi tangata.
Nei uilei unga whaingata. Ona ua latou le o fuina le o futau lea. O le whātu etu. E tau mawhai ale fili. O ani o fatia ua tua nai. Mea na ua iloa satani a tātou. O a uma mea na whaale tonu ai lau soifua. Wa iloa ele fili mea na. Wa iloa vo i mea na e toi saua e toi whaasanga mai ai a te oi. E saua e toi whaasanga mai a te oi. O mea na e vai vai ai. Toi tango satani e toi whaasau merunga. Aone i whaapongi sa ina o ino i unga lelei lai le atua. Cristiano, open your heart to Jesus and love Jesus more. Thank you, Lord Jesus. If you are here today, let te luma I, au e I luma I, le vala au leo e suma iai. This is very important to you. I want you to open your heart to Jesus. Think of Jesus. Focus your eyes to Jesus, your heart to Jesus. Mafau-fau ya Yesu. O langona na. O langona na e te whaasanga tau i ngā luenga satani e whaia tu ia te oi. And the more you live in this body, kai ni umana te olai le tino le te olai. O le tau a mea na. Te ilo, e le whainga kānga e whaasanga i a sātangi. E le whainga tā. Greater is he that is in us. E sili le o i tutonu i a tātou. A whaina whaise a mi se i lo o langa. E leo se mel na oe. E uino e se ai, e leo se mel na oe. Pe whai atu tangata o le mea na na leanga fwoi lau ta mama lau tina. No, it not belongs to us. E leo se mel na tātou, e leo se mel na tangata. Le mea le feeling tau whai e whaalawe lawe i a tātou. Le lawa mana o le tua. Na te whāna wina o e maha. Ma ta ua i tā ua o lana whāna. Ia tā so o i le tāta mā o Yesu. Anything happens to me, I call Jesus. I call the Holy Spirit. E au mai loni langona whaalawe lawe o le tino ia te au. O te wala au ia Yesu. Pe au mai ani manatu vai mai ianali. Mai nafata e wala au ana ia Yesu. Cristiano, be wise. Poto. E leo mamau Yesu ma oe.
A olo o avanoa Yesu mo oi taimi uma. Jesus is with you and He's available for you. His grace, His love is sufficient. Sina lo lima ya Yesu, mafayatu Yesu Keriso, wa ule nei mo oi, faftai la wafio, o te talia bea o Yesu, e fai ma lii ma faaola I lo uola, Yesu Keriso, o te faa maua lalo yonuma, wa ul tangata ngasama, a o te fia ofu I le faa tuatu, o le faa tuatua ia te o Yesu, fisoasoani mai, ia o vala au ia te oe, ia o talanoa ia te oe, ia o mafaufau ia te oe, ia o fia ia te oe, Yesu Keriso, o te ola I le lalolangi le nei, I lou manu malo, wa ule nei mo oe, faaftai Yesu, vatule o lau pati a Yesu. Hallelujah. Church, lautala le fai atu ia te outou. My relationship with Jesus, always, every day. O le winga o lautala, o te talia lava Yesu ia so uma, taimi uma, o te vala au ia Yesu, o te vala au se vala au ngā fōu ia Yesu. Pe o te moi le pō, te ala I le levo le pō, pe o te tā ele, whatever I do, at the same time, I talk to Jesus. Why? He's not far, and He's available at any time. Po ala ngona pe whaasala mai o tātou langona. Ke popole. Sili aku fia whaalongo Yesu ia oe, mau. E ala fia whaalongo Yesu ia tātou, langa o tātou o lana whanau. A whaisau whanau, po le ala whaalong te tau lau whanau, e le ave se alo loto o lau whanau. I'm not saying ka koke whaalong te tau, but e le ave sea le loto le finangalo o Yesu, I lana whanau, pia whai tau whanau wina I tātou. Hallelujah. After ilo mātou atua ni nei tae au. Hei te whamanuia o tangata. Thank you, Lord, for your blessings upon your church, your people, your children. And Father, we thank you that you build in us that great relationship with you as a father, and we are your children. Whaftai te whsoaswani mai moi mātou. Mātou te o, ma le loto fia, ma le loto whaftai. Whaftai te awa o I mātou te lola le iunga. Nango le mātou te ola I taimi o le iunga. Mātou te le tau whaatalitali fo I lo o fio mai. Awa e lava matutoe lo wa nganga pa ia I mātou. Mātou te tali tonu ai, e te fio mai. E te fio mai, e avatu lau whanau. Father, we thank you for your promise. Pamanuia lau kalesia ni nei tai. Ia yo mātou lunga malava lau manuia le atua le tama. Nei ia o I le whaavavau e whaavavau lava. And everybody say amen. Bless someone.
Al pesa la vai pesa tu na tu le. So fa tus. No.